Halo Putu, mau kemana kita hari ini? Sombong amat. Oke, kita kali ini menuju air terjun tersembunyi yang ada di Banjarjau. Oke, buat Putu tolong pelan-pelan. Kanan selama kurang lebih berapa jam tuh? 1 jam. Nggak sampai 1 jam. Oke, kita sekarang sudah berada di air terjun. Sangat bagus. Oke, terima kasih buat Teddy yang sudah mengantar saya ke air terjun ini. Sangat bagus. Harapan saya semoga air terjun ini bisa berkembang. Air terjun ini diketahui oleh masyarakat dan bisa dijadikan objek wisata. Your good intentions are sweet and pure, but they can never tame a fire like yours. No, it ain't over until she sings. Gimana kalau dijadikan objek wisata? Setuju nggak sebenarnya? Setuju aja, kan mungkin ini kan gini juga medannya cukup terjang dan airnya juga bagus tuh gitu. Kalau untuk perwisata sebenarnya bagus tuh. Jadi gimana harapan Nanang untuk kedepannya, mungkin untuk masyarakat ataupun buat pemerintah atau desa adat dalam pengembangan ini? Ya. Engke kata nama sih. Pak Kayun, ya tahu nggak ada air terjun di bawah nih? Tahu nggak? Tahu, saya menghindari virus corona ini. Oh gitu, nggak tahu. Karena saya di PHK ini untuk dirumahkan untuk sementara ini begitu. Boom, pow.